おとぎ話ではなく事実。もしキリストが復活されなかったら、あなたの信仰は無意味であり、あなたはまだ罪の中で生きていることになります。コリントの信徒への手紙1第15章17節。主イエス・キリストの愛する友よ、あなた方に平安がありますように。イエス・キリストの復活はキリストの信者の信仰の礎です。それがなければ、私たちはこの人生においても、また来世においても希望を持てません。だからこそ、キリストの復活に対する私たちの信仰は宗教的な感情や根拠のない噂に基づくものではないことを認識することが非常に重要なのです。私たちの信念は、強力な裏付けとなる証拠を伴う歴史的事実に基づいています。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を、バハテラ歌詞の美しい年齢の家族、ケシアの賛美に同行して、次のような賛美を掲げるよう招待します。腐りやすい商品ではなく、あなたは私の罪を償ってくださいました。貴重な血で、汚れや傷はありません。金や銀ではなく、あなたは私を救いました。愛を込めてそしてあなたの犠牲。私は死んで去った、私の昔の生活様式は、すべては無駄だ。そしてそれはもう問題ではない。この人生は私のものだしよ。あなたの祭壇にあなたの望み通りにしてください。1世紀前、一団の弁護士がロンドンで会合し、イエスの復活に関する聖書の証拠について議論しました。彼らは、裁判で事件を審理するのに十分な情報があるかどうかを証明したいのです。彼らはまた、イエスの復活は否定できない多くの歴史的事実の一つであると結論付けました。GB は著書、カウントダウンの中で、ハーディはイエスの復活について、いくつかの挑発的な質問を投げかけました。重要な要件は2つだけです。1、死を打ち負かし、それを証明する人はいるか？ 2、私にそれができますか？するとハーディは、イエスの墓だけが空だったと説明した。そして、イエスが罪と死に勝利したので、イエスを信じる私たちもイエスと共に復活するのです。もしキリストが復活されなかったなら、あなたたちの信仰は無駄です。とパウロはコリントの信徒への手紙1第15章17節に書いています。歴史的証拠と多くの人々の人生の変化が、イエスの復活が神話ではなく事実であることを証明しています。問題は、私たち、あなた、そして私が、復活したキリストに希望を置いているかどうかです。アーメン。今日のインスピレーション。キリストの復活は単なる歴史的事実ではなく、私たちの救いの証拠です。Indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku, walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu. Dulu ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang,
Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku. Walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu. Dulu ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu.